اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Jamaah yang terhormat, peue atra nyang geupeurunoe keu sidroe tadi nyoe? Soe ureuëng nyoe? Soe ureuëng nyoe? Meunyoe nyan ureuëng nyan tapeurunoe lagée nyang ka neupeugah lé Rasulullah, "Lôn peurunoe keupada gata, tapi saboh teuk bék peugah-peugah." Bék peugah-peugah saboh teuk, Rasulullah neupeugah, nyoe saboh iéleumé neupeugah lé Abu Hurairah, han lôn peugah. Meunyoe lôn peugah iéleumé nyoe saboh teuk, laqata'a hulqumi. Payah ikoh takue lôn Teungku. Payah ikoh takue pakon, karena jianggap berlawanan dengan syariat. Pakon? Karena lahé jih tuh meulawan dengan syariat. Tetapi maknanya adalah antara deuh Tuhan bak bak-u dengan bak-u nyan teumpat tateupeue na Tuhan. Sungguh beda dua boh macam. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, dengan jalan yang demikian, ilmu nyang na diajari lé ureuëng-ureuëng nyang ahli sufi sesuai dengan kemampuan ureuëng ahli dan sesuai pula dengan ilmu dan kemampuan ureuëng belajar. Meunyoe hana jeuet bak tapeurunoe, sama dengan kon salah iéleumé, tetapi takat lôn tuan salah jok. Salah jok. Meunyoe salah jok, kon salah iéleumé. Uroe nyoe pertemuan di sinoe. Tentu umum jih manusia na geupreh, na meukat bubur, na meukat nyoe, na meukat, na meukat, meukat. Bandum tabloe. Peue atra tabloe mandum, soe tukang preh rumoh. Teumasok na ureuëng meukat lincah, na tukang preh rumoh, geubloe. Tapi meunyoe hana ureuëng preh pajoh lincah, hana geubloe lincah. Tetapi nyang na di rumoh aneuk miet mandum Teungku. Tabloe lincah meudua boh lhée bungkôh, keupeue ka aneuk miet Teungku. Bat dilông kon salah, hana gét teupat sasaran. Nyang teupat sasaran peue tabloe di jih? Bola-bola ubit-ubit. Kemudian krip-krip nyang na atra nyan. Kemudian barang laén nyang na bak jih. Karena nyan adalah hiasan. Sehingga meunyoe meunan, salah lam bab agama ada dua. Yang pertama salah zati, yang kedua adalah salah kaifiati. Salah zati droe barang nyan salah, salah kaifiati cara kerjanya salah. Beutôi juga na dua macam, beutôi zati saboh macam, beutôi kaifiati saboh macam. Sôk bajée lagée biasa teungoh ureuëng ihram, nyoe salah. Kon sôk bajée nyang salah, karena teungoh ihram salah. Oleh karena nyang demikian, sidroe ureuëng teungoh geuihram geusôk bajée biasa, nyoe kon bajée nyang salah, tetapi cara nyang salah. Pakon keu cara nyang salah? Teungoh ihram. Andai lheueh buka ihram teuk sôk bajée barô teuma u kamar, nyoe adalah beutôi. Meunyoe meunan, sebelum kita sumbang, yue gohlom tahadiah pahala, yue gohlom tajok iéleumé kepada sidroe manusia, tolak ukur dulu manusia itu mampu apa. Mampu iéleumé nyoe, jok nyang keu jih. Mampu di ateueh lom, jok bacut teuk nangku. Mampu di ateueh lom, jok bacut teuk. Hanya baru mampu awai, tajok bacut teuk. Lam bahasa nanggroe jinoe adalah laundry nangku. Bak laundry nyan na dua peue, na seumeurah, na geumeusok nangku. Meunyoe lôn tanyong bak mi lé, awai geumeusok dudoe seumeurah, peue awai geumeusok, dudoe seumeurah dudoe geumeusok, kiban? Awai seumeurah. Kon awai geumeusok. Peue atra seumeurah. Rukon seumayang hana meudub, bateue seumayang hana meukri, dumpeue hana kri, nyan peurunoe ilée. Pakon? Karena nyan adalah tarah, takhalli. Ka lheueh peugleh teuk ka troh barô adalah takhalli geugeusok. Teuma ban tacok ija imé lé ureuëng gampông, laju tageusok ilée dang-dang na uroe, singoh tarah mantong nangku. Nyoe bat dilông salah cara nangku. Kon salah geusok, kon salah rhah. Tetapi nyang droe buet bék ilée tarah, bék ilée tageusok meunyoe gohlom tarah. Cuba kalon dalam tauhid sendiri nangku. Sesudah dinyatakan dengan wujud, anu nyang qidam, baqa sampai wahdaniyah, selesai sifat-sifat yang kurang pada Allah Taala, baru dihiasi dengan al, lebih, yaitu peue atra ka troh na, ka troh kira-kira kudrah, ka troh iradah, ka troh ilmu, ka troh hayah, sama', basar dan kalam. Pakon keujeuet tanyoe ka jeuet geuhiasi dengan kelebihan? Karena bak zat nyan ka gadôh adalah kekurangan, karena zat nyan qidam, hana kureueng. Karena bak zat nyan baqa, hana kureueng. Karena zat nyan mukhalafatuhu, hana kureueng. Karena zat nyan qiyamuhu, hana kureueng. Karena zat nyan wahdaniyah, hana kureueng. Maka zat nyang hana kureueng layak geucét dengan pakaian nyang gét. Meunyoe meunan, tahias rumoh dan tahias teumpat nyang cét, bék ilée tahias meunyoe gohlom gleh kuta. Beuhot bak ujong bakri, Bloe kayèe bak meusén senso, puwoe rumoh adalah cèt laju deungon peulitor nangko. Salah. Bloe kayèe bak meusén senso, peutamong bak keutam, puwoe rumoh adalah sampôh deungon keureutah pasir, alheuh nyan keumudian ado ceuteuk, cok kira-kira bacut teuk sampôh, baru tacèt deungon barang untuk peuhalôh. Meunan droe jih. Meunyoe lagèe nyoe beuntok, pakon takheun gèt bajan droeneuh? Karena di lôn, lôn rhah hana lé geumeusoe. Pakon droeneuh meubai? Karena di lôn adalah lôn rhah, lôn meusoe ilèe hana lôn rhah. Geutanyoe nyang rhah ilèe hana tarhah, tageusoe ilèe hana tarhah. Sama dengan awai that tapakèk nangko, dua uroe, siuroe tapakèk, teubiet bèe reuôh nangko kutoh lom. Tapi meunyoe ka lheueh gleh tarhah, 3 uroe tatôb sama dengan hana gadôh, han hai beudôh bèe reuôh. Pakon? Ka gadôh sifat jih keukurangan. Jemaah yang terhormat, beginilah sesuai dengan keadaan suara lôn tuan serak. Nyang seuharôh jih lôn tuan lakèe idin bèk lôn tuan langkah, tapi meungingat yoh lôn tuan teurimong dalam posisi hana serak. Serak nyoe troh dudoe, meunyoe lôn tuan ulang hana deungon, hana gèt simpena ngon abi sinoe, hana gèt simpena ngon teungku sinoe, lôn tuan langkah karena tapi dalam posisi that meukarat dan that serak. Di ateueh segala kekurangan dan penyampaian lôn tuan, hana kira-kira meutukut, hana meutaju, hana tujuan kepada sidroe dua droe, tetapi begitulah mè Rasulullah kepada para sahabat, lagèe nyan mè para sahabat kepada para tabi', lagèe nyan mè lé tabi' kepada tabi' tabi'in. Mudah-mudahan bijaksana bak ureueng nyoe merupakan lé geutanyoe harus na bijaksana di dalam penyampaian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.